Bang hang hiam cih leh eite Pasian tungah phatnate i sak ding hoih hi, phatna sak ding nuam a zong a kilawm ahi hi. Mun khat hong sim lai ning. Mate a lian 5 a neu 8. Lungsim takpi tawh Pasian a zong mite in Pasian mu ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Pan a ding thungetna liansen ah Jesu min tawh a zawn hi pah ni. Thungetna nei phang ni. Itna tawh kidim a vanglian Topa Pasian aw, nangman nong itnate, nong ompihnate hangin kal khat, kal khatin Topa nangman nong ompih a, nasepnate, sangkahnate, sepna khempeuh ah Topa nong ompihnate hang lungdam ko uh hi. Tuni hian khangnote Zoom kikhopna Topa nangman ciamtakin Topa na tate nong puak a Topa, tuni nangma kong phatnate uh zong nangma kammalte ka lungngaih uh ciangin Topa, kote ka kisapna uh Topa nang a thei pen Pasian in Topa hong hilh inla Topa, kote bangci ka paizia ding, ka sepzia ding uh nangman hong hilh inla Topa, nangma kammalte tawh a thakin Topa ka lungsimte nong lawng lai ni dingin Topa lunggulhin ka khong le ka vaite nangma khut sung kong ki-ap uh hi Topa, titi ka Pasian aw. Amen. Amen. Kong sak liansen tungah lungdam ei le tun lasakna, phatna le biakpiakna a sam hi pah ni. Hello, kiza na? Kiza. Kiza. Na hoih Topa cih tawh Topa phat khawm ni la, hehpihna tawh a ngah ten sa khawm ngeingai ni la, la lamal a zon nop pak vua le tawm ei hun pen la. Na hoih hi Topa, na hoih hi Topa, kei tung na hoih cih la hi na. Ahi thei le, normal tek pan vang sak tu na hiang, i aw suak lo kha thei ding man na, na voice note sak lo cin cin. Ngen hang e. Topa na tung thak ciat pang pia hen o. Phatna le biakpiakna hong neihsak Muanpi tawh khawm, U Khawmli tawh Tungpi tung lungdamna lianpi nei ang ei le. Tun i hunte a banin paito ni na, thungetna khawng a hel nop ahi kei leh teci panna a om leh tua hun tawmkhat a hong hi ni. A om pak dia. A om pak kei le tun U Lianpi hun tawm a pia hi ni na ciang U Lianpi na man gen ding. Amah in gen ding teng hong gen hen la, tua ciang a huam thungetna zong amah in hong neih sak pah leh cih Jesu min tawh a cial hi pah ni. Lungdam mahmah ei, Tin Sian. In kimu thei lungdam, tuni hun ngah thei manin siapa le khangno makaite tung lungdam mahmah ei. In Pau Dik zong video hong lian in na hoih teutau mahmah lai in. Lawmte vive na hih ciang a, ei kimu thei lungdam mahmah a ci in gen masa ning ei. In a thu in kei zong 2014 September pan 2019 December dong Tokyo a na om thei ni a, lawmte mah tawh kithuah. In tun lawmte zong single lai, kei zong single lai. Kilamdang om lo. Hoih semsem tek ngeingai hang ci hi lo dia maw. Ci ni na, ai gen vet leng i gen ding hi nia nua lo kha in cin, i Pasian biak nai te tam gen kei ni na, tuni na khuan kong nget ngiat hi na, hi Julian laitak a hi i Zoland University khat kipan i ciang a maw. Tua vai a cawng ia cih zong hi sam. Tua mah a cih ding hi lo dia, Kawlpau hi leh. Tua vai pan hang in ma pan theihna tek a pang ni ci hong gen nuam pak hi ing a. Tua themkhat hong gen saisai pak ning in, tua khit teh i zom to ni. In PowerPoint hong pak ning aw. Kimu thei na. Ina hi. I Zoland University tukum a kipan demdam hi na, nidang pek a khang a kuakua in i lunggulh mahmah khan maw. Nei hamtang le hang ci thu a kingen ngen hi na. National University of Zoland a kici ngiat hi. A nuai a pen QUAERITE a cih pen kei zong a pronunciation thei keng in a, an tanglai Roman lai hi na, seek the truth ci. Thuman thutak zonna cih hi ci. Tua hi in tua pen tu kum sung kipan hang in a hi tua university a vision, mission nei hang in tua teng hong sim daudau kei ning, hun zong tam lua in a hi Zoland University pen hi new set mate generation a lai a hi i tuahkhak hamsatnate, i nawkzawh nading a kisam pilnate, academic quality nei takin sinkhopna hi. Tua i sinna ah mission ahi le tua i sinna ah in depth, lotlat taka mate hi kipawlna khat peuh in a policy a brainwash na ci dan hi peuhmah lo, pingia equality nei takin a lotlat taka hi ding. Hi sang naupangte ngaihsutna critical thinking khong polish ding, a ngaihsutna uh a hoih thei semsem nang a hanciampih ding ci. Tua a mission hi in, vision, mission nei hangin hi a goals te tampi i Facebook page ah zong om in a, tuate bel a teiseih kigen nawn kei ni na. Tua Zoland University i Kawlte pau le a miuti maw hi, a teke a mai values bang hiam cih leh pingia i a excellence quality a hih theihna ding hanciam ding. Tua khit teh minam biakna pau ngeina deidan om vet lo ding. In Zoland University cih hanga pen a Kawl a Zo, a kuakua a kah nuam khempeuh kahsak ding. Biakna zong deidan nei lo ding, tua khit ciang engagement cih na hi sang lai veve ka sin hi lo ding hi na, hi community, kim le pam a kipawlnate tawh gam hoih nading, mipite khantoh theih nading sep theih bang sem ding, tua khit teh hi autonomy ci academic freedom hi na. Hi pingia i a thupi mahmah pen tuhun bang hi nidang a kipan a nawngkai mahmah pen hi sang in a hua kipawlna, hi kipawlna, hua phoihsi, hi party te i awza tua a brainwash nading mi teng kiang siyong nading maw ci dan khong kigen in a, hi Zoland University pen hi peuhmah lo. Tua tan a ka hang Zomi kici ding, Zo kici ding, Chin kici ding ci khong om peuhmah lo ding. Academic quality siang taka om ding, tua khit ciang innovative hi ding. Ni pingia a hi a thak idea thakte, tuikhua thakte zong kan ding, sinkhawm ding, tua khit cianga i ngaihsutna kibang lo, ideas kibang lote kimukhawm ding, kihokhawm ding, gelkhawm ding, tonkhawm ding, tua khit ciangin ah kipawlna tuamtuamte tawh networking hi ding cih khawng a kisawm mahmah hi na. Ina hih i sang pen tu laitak ei Zomi sungah bang mipil tampi tak om in, tua mipil mi muanhuai tampi tak om in ah, tua diakah hih Sia Suan, Dr. Kham Khan Suan, amah pen tu lian a takah India University ah, Hyderabad University ah sangsia ciang hi loin amau i thana ah, thana muai ve. In amau i Hyderabad University Political Science ah chairman hi ngiat. In taka ei mi sungah politics ah bang bel amah a ban om lo ngiat hi in, tuate in hong mang panpih ding, tua ciang hiah Sia Pau, Dr. Pau pen ahih leh Zomi sungah academic taka historian maw. In ka kankan teh ka thei hi ci dan hi lo a, amau dik taka a sin ngiat hi na. PhD in tua khit teh ka theikhial keng in ah, amah Philadelphia, US khawng ah zong postdoctorate tawh a va sin to ngenge khin, tua om ding, tua ciang Siama Lun Kham amah zong. Amah dan pen ei Zomi sung cih ciang hi peuhmah lo, Kawlgam mi, international level a Kawlgam mi amah dan a law tawh JD, judiciary JD a man om lo cih veva ding bel haksa in cin, tawm mahmah lakah amah a kihel hi na. Tuate in academic board ah hong kihel ding in a, tua ma pangkhawm ding hi hang ci hi. In tua hi na, hih te hong gen bialbual leng zong show in cin. Hih i lunggulhna a hang pen bang hiam cih leh, tu lian laitaka i Zoland University pana a nuai-ah department tampi nidang ciang kihong to ding in, tu lian laitaka Social Studies Institute cih khat en nei in ah, tua nuai-ah Master in Public Affairs cih i hon hi na. Bang hang master hong i hiam cih leh, tu lian laitaka 2020 COVID hong om in ah, COVID hanga sang kizom thei nawn lo. Tua khit 2021 teh ana kitengin sang kikhak sok toto in ah, tua tengah hih bachelor degree man lian ding, semester khat tawh a man lian ding a, a ready hon khat bang pen bachelor poi ngah thei mahmah lo. Ngah thei lo cianga sang a zom pen om hang zom thei lo. Cih khawng hin pammaih lua e maw. In tua pammaih lua cia tuate ding zong ngaihsun in, tua ahi lote a ding zong kah theih nading a kivaihawm hi na. In a zenzen a bachelor level a om in ah, final year hi in a sang man nai lo deuh a sang zom thei nawn lote a om leh, tuate a ding a pen special a pre-course cin, pre-course kigel sak in, amau tua pre-course kah a dingin a zawh nak leh bachelor ngah khin a kitan mat ding in ah master a kikahsak ding, master level a kikahsak ding. In tua lo hi tan 10 ong khin cih khawng a dang na khatte khawng pen master level ba amau kisang lo ding, hang amau certificate kah thei ding, diploma khawng zong kah thei ding hi in ah, MPA, Master Public Affairs pen bachelor mansate le bachelor a Kawlgam sunga om ding, gam sunga om dingin bachelor man nong sang man thei lo te, final year a a awkte pen master program ah pre-course a kahna ko a a zawh uh leh kisang ding hi cih hong gen ding in ah. Tua lo lai hilh dan pen ahih leh ei a sang naupangte tungtawnin Zopau le Kawlpau tawh kihilh ding. In a siate pen safety hangin kuamah hong gen kei ning in, a hiang hi tangah Tokyo University pana a sang man litlet a la a qualify mahmah i siamah Kimpi, U Kimpi zong kihel ding. In tua ahih cianga hih Zoland University a sang naupang tampi tak hong kah kei leh U Kimpi le kei hih ZCC thuette nong a pi lohna uh ahih ciang no teng hang hi ding hi ci. Ciamnuihna hi na. I kia pi ngeingai nin a, ina, no teng lian zong un a sep tawh buai kha thei ding a hiang i kim a pam i khua lama om i sanggamte i deihsakna hin maw hi pen. Tuate a ding thu zasak ni ci a kigen hiangin a in a siate lakah CDM lut, PhD ngah CDM lut, mi muanhuai mahmah li le nga om, gam tuamtuam pana Oxford khawng pana sang man khawng zong a om hi na. a min bel hong gen nawn kei ning in, kei le U Kimpi in zong hilh ding. Kei bang ka subject khat bek hilh ding, a dang sang ka lawm sia hilh dingte pen qualify mahmah. Kei nangawn zong ka king nuam mahmah subject te maw. In tua dan a mi muanhuai mahmah tampi om hi, ready mahmah uh hi. In tua themkhat zong a lai zong serious pah ding, ut teng gen a man ziau hi lo ding, lai huan khawng om ding, attendance bangzah kah cih khawng kisit to ding hi. In a master program bang bel mi 25 val in a siah uh leh 25 bek kitat mat ding. Ut zahzah lutsak miai muai zong hi lo ding. Cia kigelsa hi na. Tua om ci hong gen nuam ing. In a sang sum pen zong sia siamahte khempeuh pen a vekpi uh a volunteer vive pek khat zong a kilang ngiat lo. A quality bel kol, za muanhuai, a hiang sum kilak sawm lo, a hiang in a sum la kei le hang themkhat tanpu kitha kei kha le cihna tawh pre-course a kah dingte, pre-course ka cih ciang den a bachelor final year hin boih ngah lo kiau, pre-course hong kahte pen 35,000 hin tua pre-course te sin dingte zong den teng gen ning in a. Certificate cih ciang subject khat ta, subject, tan 10 ciang hi na, ahi master MPA level la kah ding qualify lian lo. Bachelor first year, second year khawng a khawlte pen amau certificate subject khat ta kah nop uh leh, a kuakua hi lel ei. Subject khat lian hi, hi lian pek mah bel sin nuam ing a cite pen hi leh certificate subject khat hi ding. Tua ciang diploma te pen 50,000 hi na. Dente diploma ten bangteng sin ding hong gen suk ning in, tua hite MP master te pen semester thum hi ding, teng khat le 50,000 in semester khat 50,000 maw. Tua hi ding hi ci kigen ni. In hi tengah master kah nuam a sum haksa sa, teng khat le 50,000 sum haksa a sate pen scholarship a siah uh leh 50% kikhiat ding. Kigel khawm ding in maw. In, ama haksatna bangteng hiam cih hong kikum ding tua, a lem theih leh 50% kikhiatsak ding hi ci. Gen in tun dana hiah en leu cin pre-course a pen bachelor a final year a a awk tiuteute pen pre-course a academic English writing tawh, transferable skills tawh, information and communication technology, hi teng thum kisinsak masa ding. In tua a on uh leh tua master level program ah kisinsak ding. Tua lo a master ngiat a a vekpi a kah nuamte hi leh hi courses cin hi tengah 10 bang om in a tua teng kah ding. In academic English writing pen hi Mikangte ngiat a tu lian a tak a kicial hi na, amau zong lawm mahmah hi. Transferable skills tua tengah hi, banga academic thinking mate thung, lai cianga ngaihsut dan ci khong bang khong pa ding, tua kha ciang information and communication technology hi IT tawh, ni pingya koi ci ding cihte a kipan mipi tawh pankhopna koi ci ding cih khong. Tua khite practical public affairs ci om ding, local government om ding, introduction to social policy ci na, Japan case study a kici ngiat hi na. Tun i theih gige ding khat a Japan om lai kei bang i biakinn a zong khat veivei tua Zoom pana text system khong thugen ang kipai thei hi ven maw. In, mah khan, insurance policy khong, tua khong na khat thei ci dang. A taktak tuate pen public policy a thupi mahmah te hi na, gam tuamtuam za theihuai mahmah. In hi social policy te theihuai mahmah in tua lettuih ciacia bang kihi hiam, a khon a dok ute bang cia bang a kizang hiam, tuate pen kikoi ci don hiam cih khong om ding. Tua kha ciang essential philosophy ci na hi leitung a thu ngaihsut zia nam bangzah om a bangte tawh kinungta hiam. Hi group ten hi dana thu ngaihsun lo amau bang ci sep hiam cih khong mate essential philosophy theih lo phamawh. Tua kha ciang international human rights law, tu lian laitaka i buaipihpih ICC, ICJ cih khong bang khong, hi genocide cih bang hiam cih khong zong pa lo dia maw. Tua human rights law khong zong pa ding. Tua ciang political economy hi bang bel haksa mahmah in a hilh thei ding zong mi tawm mahmah in a hiang Pasian thupha tawh hi tangah en political economy bang hong hilh thei ding mi muanhuai mahmah om. In kei bang political economy sin ngei in a hiang hilh ding a qualify kisa vet lo, lung zong thi ngam lo a hiang a muanhuai mahmah ong om. in amau hong hilh thei ding. Strategic planning zong, strategic planning siate bang bel kong wang gen ve lo, ka nung theihtheih ciang amau a hi lo cianga subject khat tawh teng 50 teng 100 ngah ziauziau hi na, a om in mahmah hi in, a hiang hi tengah volunteer hong hilh ding. Tua ciang advanced social research methods, hi social research methods te bang bel Zangkong khawngah online ka nung kankan ciang amau teng 5 khawng bang la a, hih research method a kihih tangtang in research method le project cycle development khawng zong amau zomto a kituat hi in ei kiangah hong kihilh thei ding om. Tua khit ciang business information system, tua khit ciang global governance and diplomacy ci hi in, global governance and diplomacy cih ciangin ah ni hih tu lian laitak a UN i cih ten bang sem, tua i gengen hih World Bank te, Asia Development Bank te in ah tua gamdang pan huhna teng koici pai, koite man, koite man lo ci khawng diplomacy tua hi in ah, hihte pen a thu bek a thei lo a sem taktak te nong hilh ding lai hi. In hih teng kihilh ding hi in ah, tua pen subject, hihte subject khat tan i kah leh tuate pen certificate hi ding. A vekpi a bachelor ngah khinte le bachelor final year te in ah pre-course a man nak leh hih teng hi leh master thesis tawh amau master kipia ding hi ci in. Term masa pen, then a pre-course ka cih pen April kha a kihel ding. Tua khit teh hih i gen teng maw, term masa pen May le June hi ding. Tua tengah hih subject li, practical public affairs, local government, social policy le world views, essential philosophy. Term nihna pen July pan August hi ding in ah international human rights law, political economy, strategic planning. Tua khit ciang term thumna September le October hi in ah business information, global governance and diplomacy, advanced social research method hi in. Tua teng i zawh khit teh kha khat themkhat tawng a ding, tua khit teh master thesis tawh hi ding in ah, master thesis tawh master boih kila thei. In hih tengah subject 10 kipia lakah subject kua peuhmah ka ho, ka hamtang kul in subject kua lak pana khat i sin nop lohte sin loh kingah. A hiang sin loh pelmawh, public affairs cih nungsanga sin loh pelmawh a phamawh pen practical public affairs tawh advanced social research method tawh strategic planning tawh. Hih teng thum peuhmah pen sin loh phamawh. Hih subject a compulsory mah sin loh phamawh hi ci. In tua hi ding in ah, i cih danin MPA hi ding, kum khat hi ding. Scholarship deihte in March kha 15 ni ma siau ding mah, scholarship kah nuamte master scholarship a deihte hi in ah, tu lian laitak a Chin area pen hi leh online pana kihilh ding hi ci a kigen hi in. Tuan diploma course, gentehna in ah master lah kum khat kah man lo ding, a hiang a lah sin nuam. Subject khat ciang a lah certificate level lah sang lah a themkhat hun a pia zo nuamte a ding a hi dan om. Diploma na kah nop leh nam li kikoih in, diploma in IT, diploma in PPE, diploma in governance, diploma in legal and policy studies kici in ah. Tua diploma in IT, IT a kah nuamten bang subject teng sin ding hiam cih leh information and communication technology, business information system, advanced research method le transferable skills. Tua teng a kah teng pen diploma kipia ding. Tua hi in ah diploma in political economy i kah nop leh introduction to political economy, practical public affairs, world views, essential philosophy, transferable skills, tua teng a kah leh diploma kipia ding. Diploma in governance leuleu zong pen local government, strategic planning, global governance and diplomacy, transferable skills, tua teng a kah a leh tuate na diploma ngah ding uh. In ah diploma in legal and policy studies a kah dingte in ah international human rights law, introduction to social policy, transferable skills a ci. Hih teng thum a kah nak uh leh diploma kipia ding hi ci hi in ah. Tua teng hong gen saisai ning in ah tom gen kik le hang, hih pen i lunggulh mahmah maw. In minam dang tampite zong hong eng mahmah hi in ah. Tua hanciam tek ni in hih ei Japan a omte zong hun ngah lo bel hi thei hang in ah, a lem zenzen le kah thei, a lem kei le hih i deihsak mahmah bel Hun siatna hanga sang zom thei lo i sanggam i u i naute mate sang a zom thei mahmah lo a hehpih huai i sanggamte hanthawn ni. A in sum le pai haksat le zong hi ei mimal a pan ai kei le kipawlna panin ah scholarship tua ong hanciampih nung mate tam bei het lo hanciampih huai hi. Hi pen ei i panhuan ding le a thupi mahmah khat hi na. Diploma ciang pen 35,000, 50,000 ci dan hi na tam bei het lo ai ciangin hanciam ngeingai ni ci. Tua hong gen pak hi ngin a, tua lo pen ahih leh ai kammal khat, hun kammal khat kammal nih tua khit ciang chairman pu kei huam thungen ding maw? Huam thunget tawh hong zopsak le cin ci. Lungdam mahmah in, na gen nop teng zong suak taktakin gen lai le lo hun om ei. Lungdam ei sia. Tuate tua na gen sangsapte pen Kawl sum maw bang? Kawlgam sum hi ei he. Tua le kiman mahmah ei. Kiman mahmah, yen bang zah zah le kei Japan sum bang tuat thei nawn lo. Tuate ua tan 10 ong a kah ding ten a sin thei a om tam? Tan 10 a kah ding ten pen amah hi lo, tan 10 ong khinin maw, tua college kah sawm kah thei lo ei cia maw. In tuate pen koici danin na cawng ia thei ding ka hiam cia? In tuate na certificate le diploma ciang kah thei ding sia. In certificate pen subject khat ta a kahte certificate kipia ding maw. Tua lo pen a diploma pen li a kigel in a tua diploma khat ciang subject thum a ke li ta a kigual to hin maw, ama i mi ta so lai ci se di a. A ut teng sin ding diploma pia ci dan me hi sam lo in a hi. Tua zu technology maw ai ke le ei governance maw ci pang maw te law maw ci dan political economy maw ci dan hi na. Hoih peuhmah ei tua mi kim i kah theih veve ding khat ai ve maw? Hi ei sia. Hi. Tua ciang a hun gel zong pen tun zan lam a kigel hi na, sun lam nasemte zong kah theih nading cia maw? In a siate pen leitung bup pan hi, Western lam pan zong hong hilh ding om, Europe pan zong hilh ding om, Asia pan zong hilh ding om ina, hong hilh ding peuhpeuh pen a kigen khol, Kawlgam zan lam hi ding. Oh, ai. Koitak base phot ding cin. In lolo se bel i Zoom vive tawh hi ding in maw? In a cini ya cini na. Tua vai. Le nana cawng ya kei di ning e, lunglut huai e. Cawng ya ngei ngai ni. Ei mite a ding hamphatna khat hi ei tua maw? Tua Sia Pau te pawl bang zong ka tupa Pau hi ei, hua. Nehru a sang kah lai, Shillong a ka kah lai mah. Lai zo mahmah mah. Lungdam peuhmah ei tua dan nong gelkhiat uh. Na gen nop teng gen le suak taktak gen le ko vel na paipai. A na zang toto ding zong e. Nang nong lut thei sunsun. Hi tak khaw zong lawm teng zong na han nop le. Zi le tavai ai zong kingai. Tangval vive. Ka nasep ding tawm peuhmah na. Let that pangpang leng. Nau min khawng ap kei leng i ut le. Ka lai sai. Kihal tuak peuhmah na. Tha pe diu. Ei single teng bel i san pia ding hi tengah U Sian Tung te a kong ka hi ven maw. Lagiap in lemei. Lagiap in lemei. Hanciam nei tangval teng. Hi ven. Japan tuntung ko lum khawm in zan bup a zi neih ding kikum, kum kikum kum in a. Ai hang up mah hun a la lem lo, a hiang Pasian in lemsak ta tun amah kiho leng mang ka ta tawh buai ing ang cihna mun mah, ka zi tawh buai ing cihna mun mah hi nang ina. Ang cih dan ang nuam nawn kei zezen in. Ai hiang dawk tai. In ei i phawk zong tam e. In i cidam taka kimuh theih lungdam. Ina a thu ina Japan a om lai pen no bangci na bangci feel uh diam thei lo, kei Japan om lai pen ka lungsim sungah lengla lungsim nei den e maw. A hiang 2019, 20 Leng la lungsim nei in Japan pen ka compact na, compact na cici kha in a. A tawpna i ciah ciang zong i om omna pen ki-inntek thei nawn pha lo mawk e. Tua pana ka lesson pi khat i level i om omna inntek lungsim nei a mate. Inntek tat, inntek lungsim nei a i om ding le i thuphate i simsiam ding thupi ven cin maw. Tua Japan a om a i lungkim lohna zong tam kha ding. Mun dang om leng zong i lungkim tuan lo. Ahih ciang a i lungkim lohnate sang mata haksatna bel koikoi i om hang om den hi lel mai. A kibang lo bek hi in maw. In Japan a i om laitak zong i lungkim lohna, senpi lohna khong i phun nop zong tam kha mah ding mate. Kei bang na phunphun ngei kha na hiang. In i om omna pen Pasian in a thupha hong piang koih ahih ciangin lungdam koh siam a inntek lungsim ding, inntek tat ding. Tua thupi. Tua ciangin a i gengen sa dan a bangbang hi ta leh nei khang i cih hang Japan a pen yen tia cih khong pen Kawlgam a dia a tul tampi mah na hi pah in maw. Hi na i gam, i mipihte a ding mapanna pen in i no lam pan zong neih val lam val ahi lo hang kithei tham mahmah hi cih mate. Tampi mah tua teng mah a kine, a kine, a ki-ak uh hin tua thupi sa ing. In lungdam kohkoh ding, inntek tat ding cih mah hi ei. I U Khaipite la om nawn lo, Pa Liante la om nawn lo in. Hi mai, phawk ta mai. Nang bang kei sang kitam thuah zaw ding nei ta maw. Kei lam pan tua teng hi pon in ta maw. Den te thu a nget khawm ni. Thungetna pulak ding om lai dia. Na phawk teng, deihsak teng ngen to le na. Thungen hi le. Topa Pasian aw, tuni nai tanga Japan a om sanggam teng tawh thungen thei ka hih manun ka lungdam mahmah. Topa nangman hi amau kitangsapte, amau hamsatnate, ko tu le tu in ah ka kisapna zong thei kei mah ung, ahi zong kote nen a hoih pen hong gelsak den nangmah na hih manin ah, ka kisap bangbang uh nangman hong makaih ta in. In telkhial lo in ah, thu zong i khensat khial lo in, nisim in ah nangmah tung lungdam ko thei le sepna om pawlna, om le gual mipite a dingin ah, pan suak thei nen nangman thupha hong pia ta in. Ya, hong makaih siate hi ta leh, makai tuamtuamte le i biakinn hong zangsakte ahi zongin a kuakua nangman thupha hong piaksak ta in. Mailam hun ah zong pangkhawm suak thei in ah, i lampial loin ka om theih suak nangin nangman makaih ta in. Ci-in lungdam, ya, ka hun ka vai khempeuh nangmah tung kong ap Pasian. Amen. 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 A fuam thungetna hong neihsak U Lianpi tungah, Sia Lianpi tungah lungdamna lianpi nei hang ei leh. U Lianpi in dengte hun a ngah leh, hun man khit ciang dot nop bangbang zong kidong thei lai. In cin a yang U Lianpi hun ngah dandan tawh hi in cin tun siapa hanthotna hong pia ding siapa le Kha Siangtho Jesu min tawh a sam i pah ni. Amen. Lai Siangtho Piancil lian 1 a neu 1. Tua sung kikum ni in ah, Piancil a lian 1 a neu 1 sim ni. A kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi. A kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi a cihna, a kipat cilin cih ciangin ah hun a om lam hong gen mate. Tua tak ciangin ah Pasian in a cih tak ciangin ah a neipa khat om ahih lam hong hilh. Zan vantung le i cih ciangin ah i tun nading mun hong lak mate, vantung. Tua ciang leitung a cih tak ciang i nutsiat ding nate hong phawksak, a piangsak hi cih tak ciangin ah, denin ah thuneipi khat, na khempeuh a khut sungah a koihpa khat a om lam. Tua ahih manin ah hih munah a tomin gen leng, na khempeuh a bawl Pasian a om nang lak, tuate tua Pasian in hun nei ahih nang lak mate, hun tawh na sem ahih lam. Tua tak ciangin ah mun le mualte hong koihsak, hong bawlsak khol tua Pasian. Tua manin hih sungah van le lei i cih tak ciangin ah vantung lam panin ah hong tuaksuk Pasian kha, kha thu a na gen na hi khinkhian in ah, tua ciang leitung a cih takteh leivui panin ah, Piancil a lian 2 a neu 7 ah, leivui panin ah Pasian in mihingte bawl a, tungman tawh lim hong na bawlna thu. Tua tak ciang a humuamin a nungta mihing hong suak ci. Tua hi lei a cihna ah mihing zong pa khin lim hi hang ci. Lawmte ciamnuih siam khat in ah, ua leivuite i sanggamte hi zen a, ci a cih dan in ah, a leitung ngiat mahmah zong a gen phet in ah kei zong a pa hi ing ci. Tua ahih manin ah Pasian in ah na khempeuh Piancil a lian 1 a neu 1 ah na na kimsak lua mahmah hi ci. Tuni takin ah gen a tomkim in ah i gen nuam a, kipat cilin a cih tak ciang hun a om lam hong gen in ah, Pasian in a cih tak ciang a neipa khat a om lam hong hilh. Vantung le i cih ciang a i tun nading mun, a diakdiak in ah ei vantung i cih tak ciang lawmten vantung zong koi tak hiam thei kha ngei, i nuai a om nel zong thei lo a cih dan in ah, a bang a bang i ta leh vantung a om kote pa aw ci in ah, tunglam ka et to leh ci, i tunglam limlim ah Pasian a omna mun ci in ah, vantung a bawlna pen in ah i tun nading mun hong lak hi a, leitung a bawlna in i nutsiat ding ni khat ni ciang leivui mah na ciah ding hi ci a. Hih leivui ah i nutsiat ding, i kha lengto ding vantung lam. Tua ahih manin ah i nutsiat ding hong hilh, hong phawksak, i tun nading mun vantung hong lak. Pasian in ah a neipa le a bawlpa ahihna hong lak, hong hilh in ah, a kipat cilin ci, hun a om lam hong gen na hi khinkhian hi ci. Hih Piancil a lian 1 neu 1 sungah i nuntakna zia ding le i tong ding khempeuh kim takin ah hong koihsak ahihna Pasian in ah tuni in hong phawksak ahih manin ah, a lamdang tak manin kei hun nei hi mawk lo ka hiam? Hun tawh Pasian in na a bawlsak, ken zong hun nei. Ka hun penten ciang a kipat cilin ci a om mah bangin a tawp ni zong hong om kha ding a, tua ni thei khol lo ka hih manin, tua ka hun neih sungin ah hih lei le van a bawlpa nutsiat ding le manawh ding koih lua zen ahih manin, tuni in ka nutsiat ding bang, ka manawh ding bang teng hiam cih a telsiam ding le khavai le leivai tel takin a khen thei in ah, a piangsakpa tawh kei tuni in ka kimu kha hiam? A piansaknate tawh tambuai zaw in ah, a piangsakpa phawk lo zen in ka om kha hiam? Tuni in Topa aw, Piancil a lian 1 neu 1 kammal sungah nong gen bangin, tuni in ah hun om a, tua hun bangci in ka zang kha hiam? Hih hunte Topa aw, na mainuai ah ken ka bangci zat kha hiam? Na bawlsa nate na nutsiat dia nong deih leh manawh dia nong deihte ka khintel thei hiam? Hun nong piak sungin ah nang tawh Topa tuni in ah a kitel nai lo ka hih leh hong kitelsak inla, a kitelsa ka hih leh Topa ka kip semsem nading ci-in ah Pasian kammal a telsiam ding mimal khat ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei leh tua zah ci ni in ah, den ciangin ah Sia Lian tawh zong i holim theih ban a holim to ni in ah, ei bel a hun pai to zel zaw hang in ah amah ei lak ah kihel mengmeng ding a busy lo ta uh ei te maw. Tua ci ni in ah lungdam hang ei, tua hong kimukhawmsak i biak Pasian minthanna ngah hen la, tuni in ah kammalte i nuntakpih theih ding omsunte Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen ci. Lungdam ei le. Lungdam ei le, hun tomno sungah thumanpha tampi hong ngen siapa tungah lungdamna lianpi nei ing. Tun tawpna lam a paisuak ni in ah, tawpna lam cih ciang i kikhop pen na khat nin tua khit ciang, dotnop bangbang siapa tung hi ta leh, u Lianpi tung hi ta leh dotnop bangbang tua hun na khat hong to suak ni mate. In ah tawpna thungen ding pen Muanpi in hong ngetsak leh ci. Muanpi Jesu min tawh cial hi ni. Sorry to mai. Computer off pakin ah hi pan ah, voice ki on thei lo pakin ah pan thungetna nei ning maw. Lungdam ngei Topa, kal khat thalena ka nei uh Topa zet. Zomite nangmah in Japan gam ah nong tun a, Japan a om khangno mite in ah Topa nangmah kong bia khawm uh hi. Ka gam ka lei uh adingin ah i ngiat ta hen. Ka gam ka lei uh kikhel dih ta hen. Kote lunggulhna, kote sapna teng khempeuh Topa nang thei hi. Nangmah hong bia, nangman na zong hi. A bia taktak na zong ahih manin ah Topa hih sungah a bia taktak hih ngah ding un ah Topa nangman thupha hong pia in ah, tuni ka zak uh thute ahi zong Topa nangmah in a kipat, a kipan leivui tawh nong bawlkhop ahihnate zak ahih man lungdam ung. Mailam ah Topa Pasian ka neihna ding hun khempeuh zong ton nong kalsuanpih in lunggulh un ah, tuni nong ompihnate lungdam thu kong Jesu min suang thu kong Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei, nuam mahmah ei sia. Amen.